Jaspar Vaher, palju õnne! ERC4 juuniorite võit siin kodusel Rally Estonial ja vägev lahing selles mõttes, et ega see midagi ju kergelt ei olnud. Ei, kindlasti kergelt midagi ei tulnud, et kõik on kiired kutid koos ja selles mõttes heitlus oli ikkagist päris tihe, aga lõpuks suutsime ikkagist võidu võiduma. Kuidas sul ralli alguses tundus peale esimesi katseid, et on sul see kiirus olemas teiste vastu? Jaa, ei, tunne oli selles mõttes olemas ja saime aru, et kui vaja, siis suudame kiiresti sõita küll, aga eks selline, kas sellise tempoga sõitmine on jätkusuutlik, et see oli küsimus, aga ei, õnneks läks kõik hästi. Mis sa selle aastaselt Rally Estonialt välja tooksid, et mis sul eriti meeldis? Korraldus oli väga hea, aga mis ma välja tooksin, ma ei tea, kas see just meeldis, aga vahelduv ilm, arvan, et selles mõttes tegi kindlasti asja palju põnevamaks, et kas see just meeldis, ei tea, aga selles mõttes asja tegi põnevamaks küll. Seal sinu selja taga läks Rootsi Eesti maavõistluseks viimase katseajal veel, et selles mõttes oleks tore olnud see teine Eesti lipp sinna poodiumile saada, aga ega see on ralli. Ei muidugi, selles mõttes oleks tore olnud, et kaks eestlast poodiumile, aga see kord on nii, et selles mõttes küll neid kordi tuleb veel. Mis sul looaeg edasi toob, kuhu järgmiseks, mis veel tulemas? Keeruline öelda. Hetkel mingit täpselt plaani ei ole. Tahaks sõita veel ühte ERC etappi Inglismaal, aga eks kõik selgub võimaluste piires. Tubli töö ja veel kord palju õnne. Aitäh!